Акыр иаԥсоу сыуаажәлар, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа жәбоит. Хәыҷык ҳауаажәлар аӡәи-аӡәи изеилибамкааит. Аҳәоу иақәымшәара ӷәӷәа ыҟоуп. Иаҭахуп аҟәыӷара, иаҭахуп аизыӡырҩра, еиҳабы, еиҵбы. Сара абри Очамчыра абыргцәа рыхьӡала аҳәара ҟасҵоит, сыуаажәлар, сшәыҳәоит, шәмыццакын. Шәмыццакын, аӡәи-аӡәи шәеизхәыц. Ҳара Бжьаниа Аслан Георги-иԥа Тамшьаа ҳаҷкәын иоуп. Ҳара уи нахьхьи аахыс иҳаидгылоуп, уажәыгьы ҳаидгылоит. Иҟаиҵо ҳацныҟәоит. Уи уахь иҟоу аҷкәынцәагьы срыкәыхшоуп, ҳашьцәа роуп, срыкәырбануп. Абзиара рзыҟалааит, урҭгьы акы иаргәаҟуазар акәхап, аха џьара акы ҳкылымсыр ԥсыхәа ҳамаӡам. Аӡәи-аӡәи бзиақәа рыла ҳнеицәажәаны, ҳааицәажәаны, абри астол гьежьык аҟны инеидтәаланы шәмеицәажәар ада ԥсыхәа ыҟам. Аҳәара ҟасҵоит, сыбжьы заҳауа зегьы шәеиқәшәаны, шәеицәажәаны, абри аус аҭыԥ иқәшәҵара, мамзар ҳара ҳазлахәыҷу ала ҳусқәа ҽеихом. Зегьы кылԥшны иҳахәаԥшуеит, иҟарҵарызеишь ҳәа. Аӡәи-аӡәи ҳаиҿагыланы ҳаибашьуа ҳҟашәымҵан, сшәыҳәоит. Иахьа ҳапрезидент аус шиуц иуеит, иуаажәлар иҟоу абри аус ахьирманшәалаша даҿуп, дыцәаӡам. Убри иусура имҩаԥиго ҳаргьы ҳнеидгыланы абас аус еицаауа ҳәа сгәы иаанагоит.